Alakè rèng dimma sè dâ', Put? Engko' alakè tang tatangghâ. Sè dâ' abinè rèng dimma? Yâ, tang binè rèng Ghubâng. Yâ, mayu pas ambu ghâllu. Oh, orèng Ghubâng. Yâ la wis, pola lo' ambuwâ. Ko' ghi' kassa' yâ. Cè' mellas odhi' Putri, yâ. Tamba ta' nolak engko'. Apa tuh? Mungkin apa, tenang. Ora peduli. Mungkin kok sing enak, na' andi' lèro orèng. Srèdhâ, Put, lo' tega ko' sè ajhelling. Pas andi' bâgiyân okom dhiyâ satèya.